Malɛ, mal mi di̱i̱t. Iner. Mal mi gɔaa. Malɛ, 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 malɛ. Unafikiri sisi ni nini hatujaambiwa hapa hivi? Malɛ, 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 mal mi di̱i̱t. Iner. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn liŋ yɛn. Liŋ yɛn. Liŋ yɛn, liŋ yɛn. Ɛn liŋ kɔrɛ. Ɛ ko̱r mi nyaŋ, welcome. Ɔ, liŋ yɛn a, yes. Liŋ kɔrɛ. Mal di̱i̱t, mal mi gɔaa, tɛth lɔaac. Tɛth lɔaac Dak Diɛw, welcome. A cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you, liŋ yɛn. Thank you, thank you, tɛth lɔaac, welcome. Mal mi gɔaa. A cɛ iner. A share ni jɛ, share ni jɛ kä ba like. Dak Gɛrkir Col, welcome. Malɛ, mal mi di̱i̱t. Malɛ, malɛ. Malɛ, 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 malɛ. Mal mi di̱i̱t, shukran. Bishar, welcome. Ɛn cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë ɛn gɔ̱a̱rɛ rɔ. Kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuel Dial, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Kɔk Kiwɛc. Nɔmɔ, ɛn ni mal kɔn yɛn diaal, gua̱th diaal ɛ te yɛn thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, lo̱n ɛ ɣöö thɛr ram mi ci duɔth. Gua̱th ɛ te yɛn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di̱i̱dɛ. Kɛ thoŋ naath, thoŋ ɛn ti naath, ba wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thɛr ram mi cɛ päl kua ɛ te raan thi̱n ɔ, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ thoŋ nɛɛni ti naath. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ ɣöö mi ci wä kuɛɛni ni gua̱th ɛ te naath thi̱n ŋuan kɛ bɛ ta̱a̱m bɛ naŋ. Word lo̱n ɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, lo̱n ɛ ɣöö thɛr ram mi ci duɔth. Nɛy diaal. Gua̱th ɛ te kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Banɛ ti di liŋ ɛ thok naath, kä thok nɛɛni ti naath. Kɛ Manuel Dial N4 TV. Welcome, all of you, welcome. Anyone thing, kä bia share, kä bia like, kä bia comments, kä everything bia jɛ lat. Kɛ bi news kɔn bi kulɛ buɔ̱m. Banɛ ku wä wä, ba kɔn cuɔp lɛɛrɛ nɛ kɔn ti jɔɔr. Bikɛ ben, ba kɔn lɛ cuɔp lɛɛrɛ kɛ. Mi nhiam, te nɛy kɛ page da̱a̱n diɔ̱k kä Manuel Dial N4 TV. Page ɛmɛ te kuäär media ni kuäär Biɛl kɛnɛ secretary ni Nyakuar bikɛ ruac thi̱n. Ɛ kuäär media ku la Biɛl, Biɛl Nyaŋ. Te nɛy kɛ page ɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ jɛn page ɛ bä ruac thi̱n. Page ɛn dɔ̱diɛn Jakä Addis Ababa te Angelina Isaac tëë thi̱n. Kɛ pec diɔ̱k ɔ tɔ̱ lɛr kɛn tɛmɛ kɛn diaal. La kuäärani biɛl, teni jɛn kɛ ti tɔt ti puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ɛ. Thilɛ riɛk bɛ ben anytime. Bɛ kɔn join, thilɛ mi biɛ, bɛ puɔ̱nydɛ bɛ pual, bɛ loc tɛkɛ dɛ mi la tëë thi̱n. Bɛ ben bä anytime mi ci puɔ̱nydɛ pual, gua̱a̱ mi cɛ jek ti mi latdɛ, bɛ ruac. Mi cɛ puɔ̱nydɛ jek thiɛkɛ bɛ biɛt. Ɛ jɛn, kɛ ɣöö puɔ̱ny ɛ jɛn ruac kɛ na. Amäni ci min ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn. A Nyakuar, ɛ ram kɛl kä la̱a̱t bä kä secretary bɛ ruac. Bi kɛny pec ɛmɔ nyuak kɛɛl, pec in di̱t ni jɛn. Pec in di̱t ni jɛn ya palkɛ. Ɛ duundiɛn. Ɣän bä kutä kä mɛ tɔɔt ɛmɛ bä ruac thi̱n. Mi go̱o̱ri ɣöö bi ɣä jek, bi ɣä jek i̱ wanɛ. Bia ben ɛ liɛŋ ɛn waŋ. Kä mi cä lɛ go̱o̱r bäkɛ luäk wi̱ni mi, bäkɛ luäk. Angelina jakä Ethiopia, luäŋ a pec dee luäk wëë gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wäni kä 50 something K. Wëë gɔaa. Kuath pec ti bakɛ nyɔk, bakɛ nyɔk lip bä gua̱n ti kɔ̱kiɛni. Ɛ wee ci nɛɛlɛ min ma cuɔyɛ. Yani ba gua̱th kɔŋ ba nyɔk mɔ soon. Diɔ̱k ɛ ti bikɛ kɛn a active ɛ tɛmɛ dɔ. Bi tha̱a̱ŋkiɛn bä bikɛ ben soon mɔ wä nɛɛrɛ wä rialɛ kä. Ɛn jɛ. Nɔmɔ jɛn information ni dee lar yɛ. Bia ŋa̱c ɣöö te page diɔ̱k ti active. Page bɛ ta̱a̱ thi̱n nyuak ɛn kärɔa. La page mi Kuäär Biɛl kɛ Nyakuar, ɛ kɛn nɛy ni kɔn kä organization. Bikɛ jɛn page in la page in di̱t ni jɛn. Duundɛ nɛmɛ mi la ruac ni ɛn thi̱n. Ɛn ɛ news. Page in di̱t ni jɛn, jɛn tekɛ thi̱n. Jɛn page tɛ nɛy diaal wä tëëkɛ kɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn. Ɛ nɛmɛ mi tɔt, mi cä jɔk bä ku ruac thi̱n ɛn kärɔa cäŋ mɔ kuiy ji̱ kä mɔ. Ɛ jɛn. Bi nɛ ti bi ku lät guam bi ram mi cuɛ lät hadis. Which is good. Ɛ jɛn. Mi wee te page dɔ̱diɛn mɔ ba lɛ nyɔk liw. Te kɔn kɛ cä ram kɛl pa̱r wec kärɛ page mɛ Mandela. Mandela Teny. Mandela active bä. Jakä Wuror. Mandela jakä Wuror County. Lɛ yɛn a nɛn lɛ ŋuan ya post nyin wec nyin rɛy lɔɔkä bɛ kɛ lath lɛ yɛn a nɛn. Bɛ lät tëë kä page mɔ kɛɛl bɛ te Kuäär Biɛl thi̱n ɔ. Mandela tëë kä Wuror. Te kɔn kɛ guɔ, te kɔn kɛ raan kä Wuror mi lät mi active. Te kɔn kɛ raan bä kä Ayod County. Lät ɛ bä la rɔ puɔn ya kä mɔ sometime. Duundɛ ɣöö kɛnɛ te mi lɛlɛ kä page. Te kɔn kɛ raan bä kä Pangak tëë thi̱n bä. Te kɛ gua̱nh diaal. Kɔnɔ. Raan ŋa̱di. Raan Wuror cɛ jiök pan, cɛ jiök tɛmɛ bä ben bithi jaw, jɛn tekɛ pur. Naath pur ca bɛl yakä piith. Ci nɛ ruac pan, jɛn ɛ nin ti̱ti̱ ben bithi. Tɛnɛ pur. Kɛ jɛ jiök, which is good, jɛn kulɛ gɔaa ni jɛn kɛ na pur. Mɛ te bɛl di bi ciɛk bi na tëk kɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ ca jiɛ mi pur bä lɛr ɔ la thuri kɛ ba yi kul nɛn pur. Jɛn ca lɛ pay yi kɛ te mi tëë ram pur bä rɔ thur. Kɛ ba lɛ ŋa̱c jɛn pur kä lɛdɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɔn in ala lɛri mi dɔ̱diɛn. A te kɔn kɛ däm an te kɔn kɛ community dan kä Rwanda. Rwanda. A la kɛ gaali kä Rwanda. Nuɔr community. Ci kɛn kɔn jiök, ci kɛn jakä man Nuɔri diaal wä ba bä lat ɛn message diɛn. Tekɛ kɛ mɛ la cual fundraising kɛ jɛn pay bä kɛl ɛmɛ kɛn cäŋ dɛ kulɛ lar. Nuɔr community kä mɛ la cual Rwanda kä Kigali. Kä fundraising diɛn a kɛn ɛ duŋ duël gɔ̱rä. Kɛ ɣöö bi kärä luäk kɛ kɛ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱n ti la cuc kä la thilɛ mi wä kɛ cäŋ a duel gɔ̱rä gäk. Kä tëë nɛy lɛ la cuc kɛ duŋ yio̱o̱ni duel gɔ̱rä. Ɛ la ɣöö fundraising ɔ ma lät kɛnɛ kɛ ɣöö mi wëë te yio̱o̱r jek kɛn kɛ bi kärä kulɛ luäk kɛ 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 ɣöö kɛn tekɛ kä Rwanda duel gɔ̱rä kä tëë nɛy ti ŋuan ti cuc rɛydiɛn. Ci kɛn ɛ jiö, ci kɛn ɛ yɔ̱ri kä ci kɛn ɛ jiö wä lär yɛn Nuɔri diaal. Fundraising dan ɔ bi nɛy lar pay bä kɛl ɛmɛ. Bia nɛy supporting yɛn Nuɔri diaal. Ɛ Nuɔr community kä Rwanda kä Kigali. Ci kuäär Nuer community kɛnɛ Secretary General ci kɛn a yɔt kä ci kɛn a jiök ruac ɛmɔ lä ni ɛ Nuɔri. Anytime bi nɛ bɛ nhial kɛ jɛ fundraising da bia nɛn kä bia go̱o̱r nɛ ɣöö bia nɛ luäk. Kä reason fundraising kɛ cui̱ni kɔ duel gɔ̱rä gua̱a̱mɛ kɛ kɔn te nɛ gua̱a̱mɛ nanan. Mi dholi duel gɔ̱rä thilɛ luäk. Ɛn jɛ ɛn mi ci nɛ yio̱w jiäk dee nɛ kula luäk kärɔɔda kä community ci nɛ form mi wän thilɛ Nuer community. Ɛn tɛmɛ ci nɛ Nuer community ci nɛ form ko bi nɛ rɔ kula luäk kɛ jɛ. Ko jɛn mi nɛ kula madɔ. Kä jɛn danɛ bi nɛ kula record diaal bi nɛ kɛ kula guic kɛɛl. Tëë tha̱a̱ŋ gaan bä mi a duel gɔ̱rä gäk. A cäŋ raan jiɛn ɛ derɛ wä wi̱c thil mi ko̱t kɛ jɛ. A la nɛ a go̱o̱r ɣöö dee nɛ luäk thom mi luäk nɛ jɛ lakin mi wä nɛ tëë da mat kä wä yɛn nɛ luäk bä. Yɛn Nuɔri diaal. Bi nɛ tekɛ ti tɔɔt ti luäk nɛ rɔ. Mani nyin duël gɔ̱rä ɛn jɛ ɛn. Banɛ jɛ ŋa̱c ci Nuer community mi new pay form kä Rwanda. Cɛ kɔn thiec ɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ mɔ wä fundraising diɛn bɛ nhial. Go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ luäk kɔn diaal. Banɛ jɛ ŋa̱c bä cäŋ amith. Bä ja matɛ kä lääri kä ba lat bä ɛŋu wä mi ci kuäär biɛl jɛ ben. Mi jɛ ben nhial. Bɛ derɛ lat dee nyɛ kua̱r lat dee lat bä kä Addis Ababa Angelina. Inɔnɔ ba ja mat kɛ rɛy ruaacni. Mäni ɣöö cɛ ben. Mäni ɣöö cɛ cäŋ dee cɛ cok. Jɛ ɛn Nuer community kä Rwanda kä Kigali. Jɛ ɛn banɛ jɛ ku ta̱a̱ ba ɣöö mäni ɣöö ca cɛ cäŋ ɔ jɛ cok. Ɛn jɛ ɛn nɛmɔ. A kɛl ɛ rikɛ tɔ̱tɔ̱. Mɛn diɛn walɛ kä wä ji̱ cuali Gambɛla Ethiopia. Cɛ tekɛ bar kɛl mi ca juɔc yiër. Jɛn ni derɛ ben, ni derɛ ben, ni derɛ rɔɔdɛ ben go̱o̱r nɛy di näkä. Ko jɛn ni ci kɛn ɛ lat ɛn ɛmɔ. Jɛn ni ci kɛn ɛ lat derɛ ben derɛ rɔ ben go̱o̱r nɛy di näkä. Mi liŋ yɛn ɛ lar jɛ. Cɛ ben gua̱a̱th la kɛ naath ben a go̱r kɛ Nuääri. Cɛ bä rom kɛ mɛ la cuali patrol police la dec in an dec kumä. Min ca ku joc kɛ juc in di̱i̱t. Ca joc kɛ wä rɔ kɛ wä ka̱n i̱ yiër. Kuɛ jɛ mɛ ci wä tuɔɔk wä jɛ yiër mi thɛr ram ci lɛ wä kɔɔr yiër diɛ wä jɛ. I don't know ko cɛ ŋɔc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ko wa kap kɛ ni puɔ̱nydɛ. Cɛ ŋɔc ci wuɔth ɛ wuɔth ɛ nyɔt. Cɛ wä rɔ wä liɛŋ ni yiër. Lakin kuecä mi ken kɛn kulɛ bär. Dɔŋ ɣöö ganun whatever. Lakin go̱r kɛn dee kɛn ɛ käp. Lakin cɛ rɔ wä yuɔr yiër. Kɛ jɔŋ gua̱a̱th cäŋ daar tɔɔt in daan ciɛ nan ɛlɔ̱ŋ kɛ thaani ti tɔɔt ti cuɔ. Ala ɣöö ɛn Gambɛlɛ ca ku ŋa̱c agɔaa mi lɛt bär. Bär ca duni ɛn ŋa̱c agɔaa kumɛ min la kumɛ wec kɛ ɣöö kɛn ca ku ŋa̱c ci ka criminal ti terrorist. Ti kuan naak nath ala thuɔ̱k ala ɣöö na ka kɛn kɛ ciɛri kɛ ley i̱ bi kɛn kɛ näk. Wal thilɛ ram mi gak kɛ kɛ. Nɔmɔ ci kumɛ jɛ ku ŋa̱c ɛn tɛmɛ kä cɛ ku la lät bä ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ bɛ mɔmɔ lat mani pan bä mëë ci lɛ tuɔɔk pan bä ɛ kɛn. Ɛ kɛn ni ci influence ci kɛn ɛ lat. Mëë gat pan bä ɛ nak ɛ mëë dee jɛ ca näk bä ɛ dee ni kiɛn ɛ influence yɛn. Ci ɛmɛni jɛn i̱ kuɔ rɔɔdɛ lɛl i̱ dee te ti dee lɛl. Cua yo̱ näk bä cua na duac mac kä cua yo̱ näk. Nɔmɔ kɛ kɛn i̱ tuɔɔk. Lakin tëëkɛ mi ci tuɔɔk bä mi gɔaa mi ca la̱t bä ɛ jɛn kumɛ min te kä la dec kä Gambɛlɛ. La gua̱a̱ naan lɛ kɛn i̱ nyuur thi̱n kä Arat Kilɛ kä gua̱a̱ mi ci yɛn ku la cop thi̱n gua̱a̱ naan yɛ car kɛ raak kuwɛ ni diaal kɛ dukan ni nyuɔ̱n nyuɔ̱n diaal kɔn. Gua̱a̱ lat kɛn plan diɛn thi̱n kɛ ti diaal lɔ. Ɛ tek ca car kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ diɛ ŋäc yɛn ɛ ɣän kuɛɛcɛ liɛŋä ni jɛ. Ca kui̱c car kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ. Jɛn gua̱a̱ kukɛ maath kɛ cay thi̱n kukɛn nuääri la ben näk lät kɛn plan ni diɛn thi̱n. Ɛ wa tëëkɛ dukan ni di ŋuan ti cuɔp kɛ kur rɛw kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ cɛ gak cɛ car gak ɛ jɛn gua̱a̱ tekɛ thi̱n. Lakin gua̱a̱th ca gɛth ɛ kumɛ. Ci dee ni jiɛɛn ci kɛn wä gua̱a̱th ɛ jɛn gua̱a̱th jiääk ɛn dee ɣɔw ca gɛth ɛ tɛmɛ ca nöŋ tuc yan ɛ daan tin duka̱n ni diaal ɛ ca kɛ gɛth kɛn diaal ko̱l. Cɛ thiɛl mi ci duɔth. Ɛ la gua̱a̱th diɛn ɛ kɛn ɛ nyuuthin cɛ thiɛl ɛ duɔth mi ci duɔth thin ca gɛth mäni tec kɛ diaal ko̱l. La ɣöö ɛn bär diɛw ɛ jɛ. Cuɔyɛ bɛ jiääkɛ. Ɛ kɛn lɛ lɛl cärä kɛ mɔŋ. Lɛt kɛn cärä kɛ ŋar. Ɛ kɛn nɔŋ in gaŋni kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö däk kɛn wec Ethiopia ci kɛn ŋäc. Ci gaŋni kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri däk kɛn wec Ethiopia. Kɛ ɣöö kumɛ daanɛ kumɛ Ethiopia, ci kumɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ala ɣöö thil luthä min tekɛ dhɔl kɛn kumɛ Ethiopia. Bi Ethiopia government bɛ diɛɛl kɛ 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 dup diaal. Ɛn jɛ ɛn. Tëë ti kɔ̱kiɛn inyɔn nyuɔ̱ɔ̱n ɛ te thi̱n ɛ tia̱a̱ cä guic ni cien bi lɛ cop thi̱n. Bä ku cop kä, bä ku lan yɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ ɣöö kɛn ca gua̱a̱thdiɛn lɛ kɛn nyuuth thi̱n lɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri a näk thi̱n ca gɛth. Ca gɛth ni kɛ tui̱ yɛn. Gua̱th ca ni kɛn diaal, mani gua̱a̱thkiɛn diaal köl. Cikɛ thil gua̱a̱th nyuurä. Ca wä gua̱a̱th mɛ jɛn gua̱a̱th da̱k ɣɔw thi̱n. Ɛn jɛ ɛn. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä bä, wiaa kɛ mi bum yɛn. Cuarɛ guic ni ɣöö kumɛ, i̱ kumɛ. Ɛ kumɛ mi la̱tdɛ la̱tdɛ mɛn i̱ yɛn la̱tdɛ kɛ la̱tdun. Kɛ ɣöö bär kɛ community ti ce̱t kɛ yɛ. Kɛ community mi ce̱t kɛ yɛ. Cikɛ yɛ da̱k wa kak ala ley. I̱ ba kula wa juɔc kɛ ɛ dec. Nɔmɔ cä gɔaa. Pa̱nykun. Ɛn bär pa̱nykiɛn dee kɛn yɛ aŋäc bä go̱o̱r yɛn kɛ. Ca da̱k go̱o̱r kɛ ni yɛ kɛn. Mäni yɛn bä dee kɛn aŋäc ɣöö go̱o̱r yɛn kɛ bä. Share news kɔn. Mäni yɛn, ɛ kɛn ɛ ŋäc go̱o̱r yɛn kɛ. Ca bia liɛŋ ni wä ca kä wä joc ɛ dec. Ɛŋu cien yɛn ŋa ma joc ɛ yɛn. Pa̱nykun, ɛŋu cia kɛ lɛ joc ɔ. Ma la cua wa juɔc in kɛ dec. Ɛn bia lɛ yɛ kɛ bia mi ken yɛn ɛnɛ. Bia lɛ yɛ lɔ. Ko yɛn mi lät yɛn ɛ ciɛ tek nu, ciɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ la cieŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cia dual kɛ dual mi jiɛɛk ɛ lɔ. Anyway. Kɛ yɛ kua gaŋ ɛ dec. Malaysia ni buini wala cual kɛ desert. Mi rɔ diɛn. Tekɛ kɛ dec pay kɛn ɛ kärɛ ju. Ɛ dec ɛmɔ. Kɛ kɛn tekɛ nɛn ŋi̱i̱c kɛn kɛ. Ka ŋi̱i̱c kɛ dec ɛmɔ, dec ɛmɔ yɛ thuɔ̱k ŋi̱i̱c. Ɛn ta̱a̱ mɛ nyi̱i̱ŋ yɛ gua̱nh diaal la kɛn ka jac. Yɛn bä wi̱cdun ɛ cuŋä. Jɔkɔ mi kɛɛliw a wäni mɛ la cuali tiɛɛr gol. A bäni kui̱c ɛmɛ nɛ wäni kä mɛ la cuali Matar ci Jaguaŋ a wee wäni cieny ɛ jaani. A wee ni thieni. A wäni Pul Dɛɛŋni. A yɛn tiɛɛdɛ rɔɔdun tekɛ kɛ nɛy ti pay kɛn kɛ ŋi̱eec kä nɛy tɔ̱. A kɛ ruɛdi kɛ ɣöö dee kɛn dee ya tɛɛr kɛ. Mani yɛn nuɔ̱ɔ̱ri gaar gaar kä yɛn a mac gaar gaar wec gua̱a̱r te yɛn cia te ti gaar yɛn te yɛn a mac gaar mɛc te yɛ ciɛ mac mi thiaŋ. Te yɛn a mac ti ŋuan ɛlɔ. Thilɛ mac mi thil ki. Ci bär daa go̱ri yɛ. Bär ca daa go̱r kɛ ni yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri pay tëë dieen ɛ duɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri dual naakɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri la nuɔ̱ɔ̱r ɛ cuali nuɔ̱ɔ̱r mëë la dual naakɛ jɛ mëë la naa tëë ni rɔkɛ jɛ. Mɛ cɛ lɛ pay ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi tëë ni rɔɔdɛ mɛ nuɔ̱ɔ̱r mi tëë di. A yɛn ŋuɛ̈ni, ŋuɛ̈ni yɛn ŋuɛ̈ni ciɛ jɛ. Ŋuɛ̈t tëëkɛ luaŋ kä ɣöö bɛ mi dhal na bɛ la̱t. Ala ruɔ̱n ɣöö rɛm a guic yɛn ɛmɛ daan da̱ŋ ŋuɛ̈ni. Yɛn kɛ diaal ɛ guic yɛn kɛ yɛn ŋa liŋ tɔ̱ te lɛŋ yɛn kɛ tɔ̱ lɛ tɔ̱ ŋuɛ̈ni. Ti ci kulɛ a dɔŋ a tɛmɛ ti ci kulɛ tëëdi ti mëë daan kɛ ŋuɛ̈ni kɛ tëë lɛ tɔ̱. Amäni yɛn bä. Cuarɛ wec. Jakä jakä. Bi wec a wec mi thil luɔt. Share ni kɔn share kɛ kä bia like. Like bä ala ti thin. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ a kɛl. Nɔmɔ jɛ thuɔk. Duŋ Ethiopia. Ca bar kɛl bä mi cɔal i̱ Uchala. Mi cɔal i̱ Uchala ca kä bä ca yiɛn. Ɛ kɛn terrorist, notorious ni ti kɔn in däwä, cua la Ocala. Ocala Ocala. Ca käp, ca yiɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ in däwä. Ba nyuɔ̱th kɛ mä cuɔɔc, cuɔɔc, cuɔɔc. Mäni ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö mɛ lät kɛn ɛ mɛ jiäk. Kɛ ɣöö ci ka̱n kɛ ka la̱a̱k bi kɛn a näk. Ɣöö näk naath in näk kɛn a thil ram ci ka la̱a̱k kɛ ruac ɛmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn naan in dee lat kɛ kui̱ Ethiopia. Kɛ kui̱c ɛmi kä Lɔw Nuäär. Dee okay. Thilɛ mi la nieu. Mi tëë mi la nieu ka̱n ɛ liŋ. Thilɛ mi ci la jadid. Ni ɛ kɛ tëë pan kä jɛ. Thilɛ mi la nieu ɛ tɛmɛ mi cä liŋ kɛ kɛn walɛ. Mi tëë kɛ mi ci tuɔɔk kɛn ka̱n ɛ liŋ. Kä cärɛ mi thilɛ duɔɔr. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛ kui̱ Lɔɔkä ni mi ta̱a̱ nath ka teni kɛn pi̱i̱thä, pi̱i̱th kɛn ka̱a̱kiɛn, te ruac bä kɛ na pan kä wec cɔal i̱ Uror County, teni na pi̱i̱thä, teni na pur ram ni ka̱a̱dɛ. Ɛn jɛ ɛn, ka lät, nɔmɔ, walɛ thilɛ mi cä liŋ. Nɔmɔ jɛn daanɛ te thi̱n kɛ kui̱ Lɔɔkä. Mɛn dɔ̱diɛn Salva Kiir Mayardit ŋot ɛ wi̱i̱diɛn, ja dolä kɛ nɛɛkiɛn. Ja dolä kɛ nɛɛkiɛn kä Warap, kɛ ɣöö jiök ɛ ji̱ la ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ tiam. La ɣöö jɛn ni ruac kɛ jɛ, ɣän ŋäc yɛn ɛ ca liŋ. Kiir cɛ tiam, ja dolä kɛ nɛɛkiɛn kɛ ɣöö ɛŋu mi bɛ lɛ. Kɛ ɣöö Kiir ŋäc yɛn ɛ la ruac kɛ nɛɛkiɛn. Cäŋ ni mëë dalɛ na wä gua̱a̱th mali, la luny jɔk bɛ wä bä na wä thiec. La bee bɛ na nɛɛkɛ bɛ thiec bɛ kulɛ wä bä luny jɔk. Ma wëë kä Warap bä, ja ruac kɛ ciɛ mani. Ja ruac kɛ ciɛ mani ɣöö, ɛŋu mi bä lɛr. Bi ciɛ mani jɛ lar mi bɛ lɛr. Kɛ ɣöö jɛn cɛ tiam. Cɛ tiam, mi bɛ ben thom ni kuäär bɛ ka̱m gatdɛ kiɛ bɛ ben ka̱m ŋa kiɛ bɛ ben lɛl di, luny ni jɔk bɛ te mi bɛ bä lat. Kɛ ɣöö wec ɛ te yɛ dak, South Sudan ca wec mi cɛ jiääk kalas, cɛ ciɛ wec. Ciɛ wec anymore. Ciɛ wec. Ja ruac kɛ ji̱ dhuaariɛn mäni mëë ku kɔn a wä nɛnɛ i̱ wëë i̱ tëë duŋ Riɛk Macar mi wee jɛ, thilɛ duŋ Riɛk Macar mi wee jɛ. Ciɛ duŋ Riɛk Macar mi wee jɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ wec cɛ jiääk kalas. Kalas South Sudan cɛ jiääk. Mi la wa tëë wec mi ji̱ jiääk kä Jubɛ. Jubɛ cɛ jiääk. Mi la ruac yi̱k Jubɛ. Ala tëë ni la ruac yi̱k Jubɛ. Jubɛ cɛ dak. Kɛ wec mi ci ji̱ kɛ käp kɛ yio̱w te na run diɔ̱k. Wec mi ci ji̱ kɛ käp nɛ di lɛ na ci na käp. Wec ɛmɔ dee yɛn a guic ɛ wec mi dee ti cuŋ. Ala ji̱ Jubɛ tekɛ run diɔ̱k kɛn kɛ ma käp. Wec mi dee ji̱ kɛ tekɛ run diɔ̱k cikɛ käp. Ku la wec ŋu. Ɛn täämɛ ci buɔth ɛn wa kut ɛ thi̱n ɛ täämɛ. Wa jɛn pek buɔth. Buɔth ɛn kɛɛr kɛ wä tɔ̱ɔ̱cɛ, cɛ rɛ kɛ buɔth ɛ wa i̱ kɔn te kä rɛy Lɔɔkä mëëdan. Buɔth ɛmɛ ɛ wä te kä Jubɛ ɛn täämɛ. Min ca lat ɛ ram kɛl. Ja̱a̱ŋ ɛ tɛn wa̱tɛ wi̱i̱ caar kɛn diaal li̱m kɛ. Jɔ̱ɔ̱n ɛ kä Jubɛ lɛl ilɛ thiec. Kɛn diaal kɛn ji̱ kä Jubɛ ka li̱m wi̱i̱ caar kɛn diaal. Ka li̱m wi̱i̱ caar ni kɛn naath ɛ tɛmɛ naath diaal tekɛ li̱m. Kuɛ mɛ kualɛ li̱m ɔ ba ram mi te yio̱w. Ba kulɛ jiäkni ram a liɛm kɛ kä wec thilɛ yio̱w. Mi la li̱i̱m mi muɔckɛ kɛ jɛ a ɣöö mi tekɛ tha̱a̱ŋ nath käp kɛ yio̱w kɛ nɛy wec mi ci ji̱ kulɛ ka̱p bɛ ŋa ba kulɛ li̱m. A Kiir jakä ja wi̱i̱diɛn ruacɛ kɛnɛ ji̱ dhuaariɛn. Ben nɛ nɛmɛ bɛ kumɛ bɛ mɛ gɛr. Ben nɛ bɛ kumɛ mɛ gɛr. Bɛ te nɛy ti bɛ ben gɛr bɛ kumɛ kuany kɛ kueny mi a thi̱n. Bɛ ram bɛ mi ciɛ kueny dɛ mëë dan ɛ kɔn lat mëë te Bol Mel thi̱n bɛ lat bɛ raan yu kuany kä bɛ yu ba̱ny kuäär. Bɛ raan yu kuany ram bɛ kuany ɔ kua gatdɛ kiɛ nyaadɛ wala ŋu bɛ yu ba̱ny lat kä bɛ yu wä duel wa. Bä cu wä duel wa. Nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n jiök yɛ Kiir. Jaat dolä kɛn ji̱ dhɔaariɛn. Wä ni jɛn dolä kɛ ɣöö bɛ ji̱ dhɔaariɛn wä jiöön. Wee jiök ɛn cɛ ɣä tiɛm bä wä duel wal ɛŋu bä lɛl ɔ ba wä la̱r mɛ bɛ lɛl ɛ nɛɛkiɛ. Nɔmɔ kuanɛ jɛ lip. Jubɛ cɛ dak kɛ buɔth. Buɔth cɛ jiääk rɛy wec, cɛ li̱w kɛ buɔth at the moment. Thilɛ mi gɔaa mi a thin. Min dɔ̱diɛn ɛ ŋuɛ̈ni. Ŋuɛ̈ni Nuääri. Wec la rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ. Wec la rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ. A wec mi thil ŋuɛ̈ni cɛ la wa wec. Ŋäcnɛ cia rɔm cuɔ̱ŋ. Lakin bia continue rɔm yɛn ɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö riɛk kɛɛliw thuk ɛ ŋuɛ̈ni. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Prophet Rebecca. Mal mi gɔaa, welcome. Wec mi thil ŋuɛ̈t. Yani thilɛ mi la gɔaa thi̱n. Lakin yɛn te yɛn thi̱n ŋuan yɛn, yɛn ŋuɛ̈ni ni ŋuan yɛn alɔŋ. Duŋni ɣöö yɛn tëë yɛn kɛ ta̱a̱ mɛ dɔ̱diɛn mi a thi̱n go̱r yɛn ɣöö bia lät ɛ bum ɣöö bia wi̱cdun luɔc kä rik wec. Nɔmɔ jɛn dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ wec mi thil ŋuɛ̈ni ciɛ wec kä te yɛn thi̱n, wec la rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Ɛ raan ɛ la ŋäcni kä rɔadɛ ɣän ŋuɛ̈t kä wec ɛmɛ biɛ rɔm ɣän cuɔ̱ŋ. Mi a ji̱n ŋuɛ̈t Nuäärä dhɔran kɛɛliw. Ŋäcni ɛ ji̱n bi wec rɔm cuɔ̱ŋ. Kuiɛ kui̱ rat diɛn mi a jɔɔr. Kɛ wec la rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Yɛn te yɛn ji̱ tɛɛr ŋuan yɛn ŋuɛ̈ni Nuäärä. Kɛ ŋuɛ̈ni Nuäärä mi lar yɛ te yɛn ji̱ tɛɛr ci yɛ kɛ yɛn ŋuɛ̈ni kärɔ̱. Nuäärä tekɛ ji̱ tɛɛr ŋuan. Kä kɛn ɛn tɛɛr ɛmɛ mi wee wä te yi kɔn thuk kɛɛl bɛ wä duɔth wi̱i̱dun. Mal mi gɔaa. Bɛ wä duɔth wi̱i̱dun. Ala tɛɛr puɔ̱nydɛ mi wee wä te cia a canɛ jɛ thuk kɛɛl. Bɛ rɔ duɔth wi̱i̱dun diaal rɔ te thi̱n kɛ jɛ kɛn tɛɛr diaal a ti. Wanɛ wä tɛɛr ti dee kɔn kɛ thuk kɛɛl. Dee kɔn lät ɛ bum kɔn diaal. Dee kɔn kɛ thuk kɛɛl kɔn diaal kɛɛl. Ko maybe in the future dee yɛn ɔ tɛɛr riɛk alɔŋ kɛ kɛn tɛɛr ti ŋuan a ti mi kɛn kɔn kɛ thuk. Go̱r ɔ banɛ kɛ thuk kɛɛl, kɛ buɔ̱m kɛ la̱t kɛɛl. Kɛ ɣöö banɛ mi naan la riɛk banɛ la̱t kɛɛl. Ɛn jɛ lanɛ kɛɛl. Community dan a community mi gɔaa mi di̱i̱t. Lakin ɛ täämɛ tëëkɛ ta̱a̱ mi rɔ̱diɛn. Tëëkɛ ta̱a̱ mi rɔ̱diɛn. Tëëkɛ ta̱a̱ mi rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ɛn mɛ ci kɔn gua̱c kɛ nɛy diaal. Canɛ gua̱c kɛ do̱o̱ diaal. Nɛy ti ci gua̱c kɛ do̱o̱ diaal kɛ rɔ̱diɛn ɛ käp ɛ bum. A jɛn ɛ tekɛ Israel mëë cɛ gaak kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A Israel ɛn täämɛ bumɛ. Kuɔc kɛn yuŋ a yɛ ɣöö kɛn ŋuan ji̱ tɛɛriɛn. Ci kɛ rɔɔdiɛn käp ɛ bum. Amäni ɛn täämɛ juɔc kɛn a. A yɛn Nuääri wä. Kɔn Nuääri go̱o̱r ban rɔ käp ɛ bum kɛ ɣöö ci ji̱ tɛɛri kɔn. Ci kɛn ŋuan. Kä luäŋ kɔn kɛ. Nɔmɔ a jɛn naan in ɛ dee rɔ nyɔk ɛ mat tin. Mi dɔ̱diɛn ɛ luth. Ɛ luth. Yɛn ŋuɛ̈ni bia tekɛ luth. Kɛ luth bia tekɛ luth. Ci an luth ni Nuääri mëëdan mëë lɛ ŋuɛ̈t rɔɔda luth. Ɛ ŋuɛ̈t nyaal walɛ ɛ ŋuɛ̈t mi wut. La tëëkɛ luth. Ŋuɛ̈t la luth rɔɔdɛ kɛ ɣöö ŋuɛ̈t ŋäcɛ jɛ tëëkɛ ɛ future mi ŋot. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔ wä luɔth. Tëë ti ŋuan bi tuɔɔk kä ji̱. Ba ji̱ guic ala gat mi jiääk, ba ji̱ guic ala gat mi thil luth, ba ji̱ guic ala ɣöö ji̱n dhaat future bi thilɛ jɛ. Tëë ti ŋuan ci bi jek kɛ ɣöö bi nɛy ti di̱t bä bi kɛn ji̱ guic ala ram mi jiääk. A yaŋ ni ti di̱t jiäk bä cikɛ bi jek kɛ ɣöö ba ji̱ guic ala ram mi ci nɛy ti di̱t luth, mi thil ciaŋ, mi thil mi bɛ lät kä naath, mi ci wec bi naŋ nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ ɣöö luth yɛn ŋuɛ̈ni go̱o̱rɛ bia ka̱n yɛn diaal. Wec bia wecdan luɔth. Bia community dan bia luɔth. Community dan Bia luɔth kɛ ɣöö wec di̱t ni jɛn kä kɔn diaal. Mi tëë mi ci rɔ lot kɛ ɣöö dee wecɛ nɛn kä ji̱ la ya luthi ɣöö mi wä wecɛ wä liŋ wec bɛ gaak. Bi wec bɛ gaak kɛ ɣä. Lam ni wec ɛ luthi. Mi ci nɛy ti kɔŋ ɛ luthi, luthi wec kɛ ɣöö wec di̱t ni jɛn kä ji̱. Kä ji̱n ɛ ji̱n gat wec. Kä jɛn wec ɛ mëë daap kɛ ji̱ thi̱n, kä jɛn rɔm kɛ ji̱ thi̱n, kä jɛn ɛ bi tëk thi̱n, kä ti nyin ku diaal bikɛ la̱r rɛy wec. Lot ɛ ɣöö lam ni wec ɛ luthi. Mi ci nɛy ti kɔŋ ku dhɔl, lakin cu wec cuɔ dhɔl. Kɛ ɣöö wec ɛ nɛy diaal. Wec ɛ nɛy diaal. Thilɛ ram mi lɛ wec ɛ dhɔl. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ ŋɔaani dee lɛt kɔn kɛ kärɛ kɛ dhɔl wec. Kɛ ɣöö lɛt mi dee wec kuɛth kɛ jɛ. Ji̱ raan. Mi dee wec kuɛth kɛ jɛ bi jɛ la̱t. Kä nɔmɔ jiäkä kɛ wec. Kä jiäkä kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n mi wä wec wä kaak kɛ ji̱. Kä wä wec lɔcdɛ wä jiäkä kɛ ji̱. Dee riɛk i̱ jɛ. Kɛ ɣöö wec a jɛn ku Kuoth a ruac kɛ thokdɔ. Ala Kuoth ruac kɛ thok wec. Kɛ ɣöö mi ci wec yɔal kɛɛliw. Mi ci wec yɔal kɛɛliw, nɔmɔ la jäk ji̱. Kä mi tëë mi ci wec ɛ yɔl, kä nɔmɔ la jiɛɛnɛ. Kɛ ɣöö wec ɛ jɛn tɔ Kuoth thi̱n, Kuoth tëëk wec ɛ wec. Mi ca duɔ̱ɔ̱r yɔl, nɔmɔ a thil, bɛ thil. Kä mi ca wä a te thi̱n, kä bɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ lat ɛ ɣöö mɛn mi cia yiɛn piny, ca jɛ yiɛn nhial. Ɛn mi ca yiɛn piny, ca yiɛn piny, ca jɛ yiɛn nhial. Kä mi cia lony piny, mi cia ŋa̱c ca jɛ pälikä nɛy diaal piny, amäni Kuoth cɛ jɛ pälikä. Cu jɛ guic ɛ ɣöö ɛn Kuoth dee lätdɛ kärɔaadɛ. Kuoth lätdɛ kɛ naakɛ, lätdɛ kɛ nɛɛkɛ kɛɛl tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi tëëkɛ mi ca lar ca päl ɛ nɛy diaal mäni jɛn bɛ päl. Mëë dan i̱ ji̱ luaak Kuɔth kɔn pal ɛlɔ̱ŋ kui̱ gat dee da̱k. Gua̱a̱ndɛ kɔn kulɛ Kuoth kulɛ ŋa̱c thi̱n i̱ bumɛ. Mëë lɛ naath di̱t kɛn i̱ diaal, ŋun i̱ diaal, ji̱ luaak Kuɔth diaal, ji̱ kɛ la̱th i̱ jɛ lɛt. Gat dee da̱k ca bɛ lony. Cua kum ni kɛ ɣöö ba näk. Kä kɛ ɣöö mi ca la̱th tëërɛ Kuɔth mi ca luäŋ cua bɛ lony, ba lony, cua lony, ba lony. Ni kɛ näk dee mëë ca kum cua lony. Ɛ jɛn ëë cɛ lar mi cia lony piny. Ca lony nhial mëë ca gat dee da̱k mëë ca lony naath piny lar kɛ jɛ cɛ dee mɛ tuɔɔkä jɛ. Gat dee da̱k ca cua wä lony. Cua wä lony ya kum ɛ näk. Nam ya ŋäc ji̱ mä wec lɔcdɛ wä jiääk kɛ ji̱. Kɛn ni mɛ bi lɔcdɛ jiääk kɛ ji̱ ŋäc ni ɛmɛ ni Kuoth. Mätdɛ jiääk lɔcdɛ mätdɛ kɛ nɛy diaal ɛ tɔ la mätdɛ kɛ kɛ nɛy diaal ɛ tɔ rɛy wec. Ɛ kui̱c ɛmɔ lam ni mi dee wec lɔcdɛ jiääk kɛ ji̱ mi dee wec yɔl mi dee wec yɔl kɛ jɛ lam ya luthi. Cu jɛ guic i̱ buɔ̱mɔ, cu jɛ guic i̱ ŋa̱c ɛ ŋɔak, cu jɛ guic i̱ ɣän gat mi thil mi te kui̱dɛ ɣän i̱ cä gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r thilɛ luɔt. Tëëkɛ mi cɔal i̱ ŋäc lo̱cni kɛnɛ ŋäc warɛgakä. Ŋäc lo̱cni kɛnɛ ŋäc warɛgakä. Ŋäc lɔaac ɛ lëŋ. Ŋäc lɔaac ɛ jɔw Kuɔth rɛy lo̱cni kɔn nyuuth kɔn mi gɔaa kiɛ mi jiɛk. Gɔ̱a̱r jɛn ɛ mi cɔal i̱ ɣöö nyuuth ni ji̱ ɣöö bi ti kui̱ ji̱ ŋa̱c bikɛ kuɛn. Thilɛ mi te thi̱n. Ɛ nɛy ti ji̱ gɔ̱a̱r bä lɛ kä la da̱a̱ la̱ny ɛ nɛy ti ken gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r. Kɛ tekɛ ŋäc lɔaac la jɔw Kuɔth. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu la lätdi i̱ lätdi ti jiäkä kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ŋɔak. Dee ŋäc ŋɔaani du dee raa baŋ. Dee ŋäc ŋɔaani du dee thil. Dee di wä ala ɣöö ni ɛ gɛ ŋäc ŋɔaani du kɛɛl dee nyin ku diaal dee kɛ jiääk. Kɛ ɣöö wec mi cɛ i̱ yɔl, cɛ wec i̱ yɔl wec. Ala wec ɛ jɛn la Kuoth ɔ. Kɛ ɣöö wec mɛ yɛ wak kɛ ji̱ ji̱ raan ɔ. Ŋäcni ɛ mi kini kä ji̱ authority. Nɔmɔ ti̱i̱dɛ gɔaa bɛ ji̱ damage. Kɛ kui̱c ɛmɔ lamnɛ wec ɛ luɔ̱nhɛ. Mi dee wec lɛl kɛɛliw lamnɛ ca luth ji̱ raan. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni ɛ luth thɔ̱ŋ wanɔ. Luɔthɛ nɛy ti di̱t. Nɛy ti di̱t diaal. Mäni mäni ti di̱t wuni ti di̱t. Kä mäni nɛy ti di̱t bä a gaat luɔthkɛ. Kɛ ɣöö gaat bä la ka luɔthkɛ kɛ ɣöö tekɛ gua̱a̱r gaatdä diɛn. Ba nɛy ti di̱t bakɛ luɔth ɛ kɛn bä. Ɛn jɛ ɛn. Mi la diɛn ɛ Facebook. Facebook. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci kɔn ɛ jäk ɛ la duŋ mɛ cakɛli. Mi yɛr kɔn rɔ kɛ jɛ. Kɔn mi banɛ lɛl kɔn Nuääri diaal. Mi tëë ram kɛl mi canɛ jek peny mi kun a dami kɔn diaal banɛ jɛ report. Kɔn diaal, kɔn diaal. Ko ba peny ɔ ba gäk ba cuɔth. Kɔn diaal mi tëë peny mi ci kɔn cuil. Lar ni rɔ lɛr ɔ peny mɔ kuanɛ jɛ report kɔn diaal wi̱i̱ kɔn nɛ tekɛ Facebook kɔn Nuääri diaal. Banɛ jɛ report, ram jɛ kua report, ram jɛ kua go̱o̱r bɛ report, ram kɔn diaal kuanɛ jɛ report, kuanɛ jɛ report page ɔm bɛ disappear. Yeah, thank you, thank you. Namɔ, banɛ jɛ la lɛt mi tëë page mi lɛ ti jiäk. Lam na lar ni rɔ lɛr ɛ ɣöö page ɛmɔ kuanɛ jɛ woc kä Facebook. Banɛ jɛ report kɔn diaal, kɔn diaal, kɔn Nuääri diaal. Mi wä Facebook wä nɛɛni nɛ kɔn diaal canɛ jɛ report. Page ɛmɔ ba cuɔth ni jɛ, ba delete. Thilɛ page mi kɔn dhal, ɛn mi ken kɔn decision naŋ banɛ jɛ woc. Kɔn diaal banɛ lar ɣöö page ɛmɛ puɔlä kɔn. Banɛ jɛ woc kä Facebook. Banɛ jɛ report kɔn diaal, page ni diaal, kɔn ɛ Nuääri diaal, banɛ Facebook. Bɛ bia wi̱i̱ thi̱n bia gɔ̱r kä. Bia lar lɛɛl ɛn ɛmɛnɛ bikɛ jäk kɛn ti kɔn la lat. Inɔ, bi nɛ diaal, bi kɔn diaal wä Facebook wä nɛnɛ nɔmɔ. Page bɛ disappear cia bi nyɔk nin. Ala page ɛmɔ bɛ disappear tɔl tɔl cia bi nyɔk nin kä Facebook. Nɔmɔ banɛ jɛ la̱t kä page ni tin lɛ ti jiäk. Ɛn a page mi lɛ na puɔth, kuɔn nyier puɔl, puɔl amän, lɛɛl ŋu, kueth ɛna, lɛɛl ti jiäk. Page ɛmɔ banɛ jɛ delete kɔn diaal. Banɛ jɛ report kɔn Nuääri diaal, banɛ jɛ woc. Ku ɛn page mi ca report ɛ nɛy diaal, bumɛ teti bɛ lät. Banɛ jɛ gäk. Ku puɔlä kɔn, puɔlä community dan, yɛrɛ kɔn. Lɛli ti jiɛk. Nɔmɔ kɛl. Yɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ kɛ thuri ni la wa threat ɛ ŋuɛni. Ɛn wä nɛ mi ciɛ lɛ nɛ bä ji̱, bä wä thur wä thuk. Ni ɛn gua̱a̱ ciɛ liŋ jiök ɛ ji̱ nɛ. Ɛ ji̱n kä mi ci nɔmɔ lɛ bä thur ɛ du wä poth. Ku biɛ ni kɛ biɛ du. Bɛ lɛr nɛ lɛr. Ku biɛ ni kɛ biɛ du. Mi cɛ ji̱ jiök nɔ biɛ jiök thuɔ̱k biɛ wä la̱th. Ku jiɛn ɛ määth ɛ dueeni nɛ ikä kɔn. Bi nɛ bɛ la lɛr. Bi nɛ kam telephone dɛ, bi nɛ kam detail ku diaal, bi nɛ kam ciötdɛ, amäni gua̱a̱th ti thi̱n. Bi cu biɛt, bi nɛ cu a nɛ a kuɔ kɔn lath, a kuɔ bä lath. Ba cu guic ɛ nɛy diaal, ba ku ta̱a̱ ba wun thur ɛ nɛy diaal. And then mi wee wä lath, ba cu wä käp wä roth. Ba cu käp, ba cu thil mi ba la lath thi̱n i̱ ŋa kiɛ ŋa, ba cu ŋa̱c i̱ jɛn, ba cu wä käp ni jɛ ba lɛ piny. That's it. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi naan tëë movie mi jɛ nɛn. Kä ti kɔn ɛ kɛ la thuɔɔk tɔ. La̱t kɛ jɛ ce̱tkɛ movie mi naan. Tëëkɛ nyal. Nyamɔ, cɛ wiee, läŋ a dho̱o̱li. I̱ cu thurɛ dee i̱ cu wä jak. Kuɔlɛ kɛn la movie mi naan ci ɣöö i̱ ɛ thuɔ̱k, lakin ɛ kɛn di lɛt. Kuɔlɛ wiee cu thurɛ dee jak, i̱ cu thurɛ dee jak. Cu garɛ wɛ kulɛ jiök kä ŋun yio̱w. I̱ kä moc ɛ yio̱w. A kɛn ɛ la̱t ɛ kɛn ti kɔn. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛn ɛ ŋa̱t inɔmɔ ɛn comedy ɛmɔ. Comedy ɛmɔ dɔ̱ŋ ciɛ nɛn, cä nɛn mi naan. Ɛ kɛn ɛ lɛt kɛ tɔ̱. Ji̱n mi ca i̱ threat inɛnɛ mi ciɛ lɛl inɛnɛ bä mi ciɛ lɛl bä wä jak. Yio̱ŋni okay. Ku ben amääth bɛ lɛr inɛ lɛr. Bɛ lɛr inɛ lɛr i̱ määth gua̱a̱ ya i̱ threat thi̱n a ku ben biɛ bɛ la nɛy bi nɛy bɛ ka̱m mäni wec ite thi̱n mäni ciötdɛ mäni ŋu. Ka la bi biɛni kɛ biɛtdu. Kɔrɛ ciɛ bi lɛ lat ji̱n. Biɛ ku lat jɛn te nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ jɛn dee lar kɔn kä ti̱ti̱ banɛ kɛ lat. Ɛn ɣöö banɛ page banɛ jɛ delete kɔn diaal, banɛ jɛ report kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ banɛ nyiee kɔn kɛn man kɔn banɛ kɛ protect. Banɛ kɛ protect kɛ ɣöö ci na bi ŋa̱r kɛ kɛ. Mi tëëkɛ raan mi jɛn iŋa̱r kɛ kɛ banɛ dieel kɛ jɛ by all means. Banɛ page dɛ delete, banɛ page dɛ report kɔn diaal, banɛ jɛ yar ɛn page dɛ kä mi thia̱kɛ kɛ gua̱a̱c canɛ jɛ jek banɛ jɛ yɛn. Can kiɛ yɛn män ba yɛ protect. Ba yɛ protect kɔn ɛmɛ ca nyieth. Ca nyieth ba yɛ protect. Kui̱c ɛmɔ canɛ gɔw. Thank you, yɛn ideas. Ti kɔn tin canɛ ta̱a̱ mɛ naŋ kɛɛl. Thank you, yɛn ideas. I̱ share, i̱ share, share. Thank you, thank you, thank you. Rebecca, thank you. Thank you, yɛn ideas. Kɛ ta̱a̱ mɛ canɛ naŋ kɛɛl. Thank you. Love ɛ duundan ɛ share. Love ɛ news kɔn ɛ share. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn banɛ tekɛ mal. Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn, kɔn diaal ɛ te kɔn thi̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thank you. Bye bye.